Salut les amis, aujourd'hui petit bivouac dans le Vercors pour changer. On est sur la rando de la Dent de Moirans. On va se chercher un petit coin pour bivouaquer. Quand je dis on, je suis venu avec mon pote Chris. Moi je nous ai trouvé une pinède juste en dessous de la table d'orientation. Pour bivouaquer, c'est faisable. C'est faisable puisque les pins sont assez espacés pour accrocher nos hamacs. La pinède est à flanc de falaise. Donc il faut juste faire attention à ne pas faire tomber quelque chose qui peut rouler. Sinon il sera perdu à tout jamais. Qui c'est qui va passer une bonne nuit dans son hamac au bord de la falaise? Et puis Chris, lui, il est installé juste un peu plus loin là-bas avec son hamac aussi. On va se faire un petit foyer donc juste à côté de la table d'orientation sur la terre. Comme on a installé le camp dans une pinède, il y a beaucoup de branches de pin mortes à ramasser par terre. Donc là, dans mon sac, j'ai des pommes de pin. Là-bas, c'est le sac de nourriture. On va manger, donc on va faire le foyer ici et on va manger face à ce spectacle, tout simplement. Petite chimée, pas hyper fraîche, mais c'est pas grave. En bivouac, on se satisfait de peu. Petit feu de camp, donc on a déplacé des cailloux pour sécuriser le foyer. Et les lumières de la ville. Donc là, c'est Grenoble qu'on voit à l'arrière-plan. Et ça, c'est juste un cadre parfait pour passer la soirée. Donc là il est quoi, à 10h30, quelque chose comme ça. On vient de finir l'apéritif et puis on va passer aux grillades. La nuit a été courte, on s'est couché vers 3h. Je me suis réveillé une première fois avec les lueurs du jour à 6h30, quand le soleil commençait à sortir de derrière la Chartreuse. Après je me suis endormi, là il est bientôt 9h30, donc je vais me lever pour le café et on se retrouve là-bas. Bon c'est l'heure de replier le camp, donc c'est bien dommage, j'aurais bien fait une nuit en plus, mais on aurait manqué d'eau. En premier, on aurait manqué d'eau, on n'a pas mangé tout ce qu'on avait apporté pour le dîner hier, donc c'est surtout d'eau qu'on aurait manqué. Mais il doit y avoir des sources, il faut que je me renseigne un petit peu, et comme j'ai toujours mon filtre à eau Sawyer dans le sac à dos, comme ça je suis indépendant au niveau flotte, à condition évidemment qu'il y ait de l'eau. Voilà les amis, c'est là qu'on se quitte. On espère que vous aurez apprécié cette vidéo. Comme d'habitude, portez-vous bien, sortez dans la nature et à la prochaine. Salut!